Iawn, wnawn ni ddechrau felly. Bore da, mae'n braf iawn bod yma. Dwi'n gweithio yn tŷ Mawr Wybrnant yn Cymachno fel arfer. Dwi'n gyfrifol am drefnu blaen o ddigwyddiadau. Ar Sul cynta'r mis mae wedi bod leni, ond mis yma da ni wedi dŵad ar daith i'r Eisteddfod. Os fysa chi eisiau gwybod mwy am ddod i ymweld â Tŷ Mawr, mae croeso chi wedi cael sgwrs efo fi ar y diwedd. Mae'n bleser i ni gyflwyno Eryl Owain, hanesydd o Benachno, arbenigwr ar hanes Tŷ Mawr a William Morgan, awdur y llyfr William Morgan, Tŷ Mawr a Wybrnant, llyfr sy'n rhoi Tŷ Mawr a William Morgan yn hyd-destun yr ardal o'i gwmpas. A dyna sy'n ni dan sylw mewn gwirionedd yn y sgwrs bora yma. Felly ni wna'i jyst lwyddar o hynna i Eryl, fydd yn cyflwyno'n siaradwyr ni, a dwi'n siŵr na ni gyd mwynhau. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i Lois. Mae wedi bod yn brysur eithriadol dros y misoedd dwytha yma yn trefnu rhaglen ddiddorol ac amrywiol iawn o weithgareddau yn un mawr ac yn creu cysylltiadau efo ysgolion a chymdeithasau ac yn y blaen. A mae'n groeso mawr i chi yn arbennig pan fydd Lois yna ei hun, mae'n groeso arbennig i chi yn un mawr, cofiwch. Ganol i deulu i hun. Rhag ofn bod yr un peth wir am ganol eich bro eich hun, a rhag ofn y bydd na le i mi gan i clodyd Nyffryn Conwy y bore yma, gai dynnu sylw chi at y ffaith mae 3 o Sir Feirionnydd, yr hen Sir Feirionnydd sydd ar y llwyfan, un o Edirnion, un o Bentyn ac un o Mardudwy. Carog ydi pentre genedigol Peredur wrth gwrs, ac wedi cyfnod yn Aberystwyth, mae os blynyddoedd bellach yn bennaeth yn athrog yn bennaeth yr ysgol Gymraeg yn y Brifysgol ym Mangor. Yng nghyd-destun y Steddfod, da ni'n cofio am sawl darlith ddiddorol eithriadol wedi drafodi'r ysgol blynyddoedd, ac yna enghraifft o hynny, ddoe y sgwrs gawson ni gan y 2 ohonyn nhw ar Eisteddfod Ceirwys. Mae Gruffudd hefyd yn wyneb adnabyddus iawn yn y Steddfod erbyn hyn yn dydy, yn enwedig ers oedd cael ei benodi i'r barchus wirioneddol ar swyddi swydd o fod yr islwyn yn yr ymryson y beir. Un o Nyffryn, dal i fyw yno, dwi'n meddwl dydy, yn un o eryrod persain y pentre hwnnw. A dwi'n gomalu dim. Ond da chi'n gwybod eisoes, holwch chi pa gor gwerin yn ysgol y gysylltiaeth ar eich cael y gigian o leithian. Croeso gynnes i'r 2 nhw fel arbenigwyr. Richard Davies, yr esgob o'r Gyffin, ger Conwy, William Salesbury, fan Sanan a fan Rws. Y 2 oedd yn bennaf gyfrifol o ran yr ymgyrchu, y trefnu a'r cyfieithu, fel sicrhau bod Testament Newydd a Llyfr Gweddi 1567 yn gweld gola dydd. Edmund Prys o Lan Rws, bardd traddodiadol, etifedd y traddodiad barddol, ond dyn a gafodd addysg brifysgol, yr un coleg, yr un pryd a William Morgan. Ac awdur wrth gwrs Salmau Can, llyfr emyna poblogaeth sicr cyntaf y Cymru. Oedd cyn bwysicad y bosib yn ei ddydd ac emyna William Morgan yn ddiwedd arall. Thomas Williams a dreuliodd ran helaeth iawn o'i oes yn casglu hyd i eiriadur cynhwysfawr eithriadol a sawl gweithgaredd arall hefyd, ac wrth gwrs William Morgan ei hun yna. Ond wedi mod enwi'r hynna, dwi'n meddwl, yn cadarnhau pa mor bwysig o Nyffryn Conwy'r adeg honno. Ond falle, dylai bod ni'n cyfynnu i Nyffryn Conwy'n unig, dylai bod ni'n ymestyn tua'r dwyrain ac yn cynnwys y Berfeddwlad, Bro Aled, Dyffryn Llwyd a'r Cyffinia. Dyfyniad bychan Isaac Thomas yn yma. Mae'r ffin o'r Gyffin i flaen Wybrnant yn ffin gorllewinol ardal o wedi diwylliant a'i traddodiad seneddol yn ddi-hafal yng Nghymru'r 11 ar 15. A DJ Owain, o'n i bai am y traddodiad bys a sicrwydd yn y rhanbarth hwn, ni byddai'r gweithgaredd yn nodweddau gyfnod y dyneiwyr wedi bod yn bosib, a pen ceiriaid a wyddau cyfraith yr iaith iawn, ac mi ellid mynd i'w thrysorau heblynt. Mae rhyw gyflwyniad bach yna gyda i,
ydyn ni'n gywir yn dweud bod y ffrincomwy le pwysig a'r ardal ehangach hefyd ynddo, ymlaen i tegaenol i gael cynnwys ceirwys allan hefyd, a be oedd yn gyfrifol am hynny? Cyfoeth bynheddwyr neu'r traddodiad, y traddodiad barddol? Ie, diolch yn fawr iawn, Eryl, ac yn yw'n rhaid yr fys ar y peth yn y fan yna, pan mae rhyw traddodiad yn esblygu, mae yna o hyd yn does gyfuno'r hen a'r newydd, a dyna da ni'n ei weld yn digwydd yn ystod yr 19th ganrif ar 15. Fydd yn llaw, oedd ti'n nodi, dwi wedi bod am sawl blwyddyn yn dysgu darithio ym Mangor ac yn Abertaweg yn hynny. A bod yn onest, y cyfnod yma, mae'n gyfnod anodd iawn i'w ddysgu i fyfyrwyr. Rhwng yr oesoedd canol a 18th ganrif, mae yna ryw len a mae hi'n her aruthrol a mae rhaid mi gyfadda'n hun yn i'w flynyddoedd ar ôl gwneud cwrs gradd a gwneud i gynesu a dod i sylweddoli pa mor aruthrol o gyffroes oedd hyn oedd yn digwydd yn hynod o Dadeni yng Nghymru. Ond yn sicr dwi'n meddwl efo'r gogledd ddwyrain erbyn diwedd y 15th ganrif, dyna mewn gwirionedd ydy, wel, cael y diwylliant Gymraeg ac mi fyswn ni mewn gwirionedd mae'r beth yn esgyd ydy y tu hwnt i ddychryn Conwy. Ond mae'n bosib iawn hefyd bod yna seilia economaidd i hynny, a dwi'n meddwl falle yn baradoxaidd hefyd ar ôl y conquest wrth gwrs, mi ddoth yna gnwd o deuluoedd o'r tu allan i mewn, a dwi'n meddwl bod unrhyw wlad yn y pen draw, mae hi'n anorfod wrach yn cael ei hadnewyddu gan welediad newydd, gan ffordd newydd o feddwl ag ati. Ond yn sicr, i mi eich cyffroes ydy gweld rhain fel Salesbury, William Morgan, mi oedd yn wrtha hefyd yn dod oedd nhw'n etifeddion y traddodiad barddol eithriadol gyfeithog yma. A dwi'n siŵr wrach yn Nyffryn Conwy'n amlwg barod yn edrych at strwythur yn ydy fel rhyw fath o ganolbwynt alla i'r hyn oedd yn digwydd. Mae'n gwybod yn eddol yn dweud bod hynny bod y fath gymaint wedi deithio ardal mor gyfyn, a efo gyfnod mor gyfyn hefyd, dwi'n meddwl mod i'n iawn yn dweud bod Edmund Pris a William Morgan a Thomas Williams wedi cael ei geni o fel chydig nesaf yn gilydd yn y ffyn Cymru yn tua 15-4. Dwi'n gwybod beth oedd yn y dŵr yn y ffyn Cymru ar y pryd, ond fel oedd Peredur yn dweud, wrth feddwl am y traddodiad barddol, mae rhywun yn meddwl am Nyffryn Clwyd fel yr ardal ffrwythlon honno, ond yn sicr o ran y traddodiad o gopïau llawysgrifau, sef yn un o'r pennau i, ac o gyfieithu'r ysgrythur, ond mae Nyffryn Conwy yn hollol ganolog, ac mi oedd yn ymwneud lle da iawn i etifeddu y traddodiad, neu i benthyg o ddiwedd y traddodiad barddol oedd yna. Hynny oedd Genedlaeth yn fyw tan tua 1526, ac hynny oedd Genedlaeth yn canu 9 William Salesbury, felly oedd yr holl gyfoeth yno o iaith yno i'w etifeddu a'i dysgwyddo a'i roi ar waith mewn cyd-destun arall o ran cyfieithu'r sgrifftwyr ac yn y blaen. Gai daflu enw arall i fewn i'r pai rwan, sef Gruffudd Hiraethog. Dwi'n meddwl bod o'n gymeriad diddorol dros ben, yn pontio fatha y traddodiad barddol a'r fys ddyneiddiol newydd oedd yn llifo i mewn o gyfandir Ewrop ac o Loegr yn adeg honno. Mi ysgwennodd o lyfr ddim sydd gawn ni i'w gyhoeddi, ond llawysgrif felly, Lloegr Drygiant Ddigorwch Prydain. A bwriad y llyfr yma oedd cyflwyno chydig o fys traddodiadol y Cymru i uchelwyr, falle uchelwyr oedd yn dechrau colli gafal ar y Gymraeg, uchelwyr oedd yn troi golygon tua Lloegr. A mae yna un dyfyniad nes i sylwi o'i waith o, ni'n meddwl bod hwn yn dyfyniad trefiadol iawn, dweud y gwir. A felly mae'r Gymraeg yn y cwestiwn yna, pa angharedigrwydd fwy ar ddyn na gyrru ei fam gynawdol o'i dŷ, a lletia estrona si dras yn ei lle. Ond mae yna rhywbeth yn
gyfoes iawn yn does yn y datganiad hwnna. Dyna sut da ni'n edrych rwysyd ynde ar bobl sy'n troi cefn ar y Gymraeg heddiw yma. Mi oedd Gruffudd Ieithoedd yn ffigwr amlwg yn doedd. Falle gynnau adael i Gruffudd neu Peredur ddeud fwy amdano fo. Mi gyflwynwyd o synwyr pen Cymro yn hyd, William Salesbury, i Gruffudd Ieithoedd, achos mae i gasgliad oedd i arhebio i gael ei argraffu yn y llyfr hwnnw. Ac os gael ei un peth bach arall amdano fo, mae yna William Salesbury yn talu teyrged hoffus iawn, dwi'n meddwl, i Gruffudd Ieithoedd. Mae'n dweud am y llyfr o synwyr pen, nad oes ddim mwy o glod yn dyledus iddo fo, i William Salesbury felly, na'r clod ydych chi roi i rywun byddai'n codi'r cawg oddi ar corchan y fwyd. Mae rhywun arall wedi baratoi ynddo. Gruffudd Ieithoedd. Ie, wel, oedd y ffigwr pwysica'r byd barddol ar ôl Gruffudd athro beirdd yn athro i ddechrau fel William Llyn, a dwi'n rhyw dybio am nad oes am tystiolaeth ysgrifenedig yn hylch hynny. Dwi'n meddwl bod gan y ysgol farddol wedi lleoli ym Mhas Iolyn, efallai. Felly mae hynna'n dod â ni, dydy, da ni'n cysylltu, da ni hanner y ffordd mewn Llarwst a Charog, yn y fan yna. Ond wrach yn baradocsau hefyd, Gruffudd Ieithoedd, dydy o ddim yn fardd yma rwy'n yn cadw ei waith wrth dechryn i wely. Mae angen cryn yn roddiad i fynd drwy gyfyddo. Mae gyfyddo dwi'n meddwl bod hi'n sicr yn gywir yn dweud yn nhw'n eitha diflas. Y dweud y gwir, maen nhw wedi colli sbonc rwy'n fel gyto'r dyn. Ond mae o'n ffigwr diwylliannol aruthrol o bwysig mewn gwirionedd. A da ni'n gweld, dyna sy'n mor ryfeddol efo'r 11 ganrif a 15. Mae o'n sylweddoli yn ydyn mewn gwirionedd fod na newidiadau diwylliannol ar droed. A mae'r thema yma ynghylch yr uchelwyr yn colli i Cymraeg. Mae yna sawl ergyd yn does yn ystod yr 11 ganrif ar 15 a'r ail ganrif ar 15. Hynny, mae yna, ar y nain llaw, mae yna wladgarwch Cymreig, a da ni'n dueddol anghofio hynny, falle bod ni'n edrych ar yr 11 ganrif ar 15 drwy sbectol yn daliadau, yn cenedlaetholdeb modern ni heddiw. Ond mi oedd o'n gyfnod ar un ystyr, ond mi oedd na her, mi oedd na newid, mi oedd na fygythiad i'r hen ddiwylliant gynhenid. Ond mae'r cydweithio yma rhwng William Salesbury a Gruffudd Ieithoedd, unwaith eto yn arwydd o draddodiad yn esblygu drwy gyfuno'r hen a'r newydd. A dwi'n meddwl mi oedd Gruffudd Ieithoedd ei hun yn doedd, da ni dueddol o edrych arno fo fel ffigwr ceidwadol. Ond mi oedd o'n dra ymwybodol o'r grymusterau newydd yma, ac un peth wrth gwrs, da ni ddim wedi troi drafod hynny eto, chwyldro cyfathrebu aruthrol wedi digwydd yn Ewrop, sef dyfeisio'r was Brint. Yn y gwirionedd, mae Salesbury, dydy, mae o'n cyhoeddi y fus traddodiadol ar ffurf dianebion, mae'r chwyldro newydd yma, a Salesbury ohonyn nhw i gyd mewn gwirionedd. Mae o'n arwr mawr i ni, achos mi oedd o'n ddyn oedd wedi cael gweledigaeth. Mi oedd yn newidiadau fan cyfathrebu, mi oedd nhw mor aruthrol, a beth da ni gyd wedi profi yma heddiw, a mi oedd o'n sylweddoli wrth gwrs, ond i bai bod y Gymraeg yn dod yn iaith Brint, i bod hi'n newid hefo'r oes mewn gwirionedd, y bydda hi mewn ar gyfwng, ond wrth gwrs mae'r traddodiad llenyddol cystedlu'n yno wrth gwrs yn sail i'r cwbl. Mae Gruffudd Ieithoedd wedi cael bach o gam, dwi'n meddwl, ynddi, achos mae o'n fwyaf enwog am farw. Ynddi. Hynny bod oedd o farw yn 1564, a mi ganwyd marnad wirioneddol arbennig iddo fo, gan i ddisgybl William Llyn, dyna'n dweud, y bardd bach yw'r beir yn y byd. Och, hynny yw'r cywydd ysgubol hwnnw, ac mae pawb yn meddwl, os fiwch y William Llyn yn llawer iawn gwell bardd na'i athro. Ond i mi, er bod i'n farddoniaeth o, fel ydych chi'n dweud, yn boring, enbyd o ddiflas, Gruffudd Ieithoedd ydy'r ffigwr canolog. Mae'n cynnwyr mae William Llyn yn ymddangos yn deimladol iawn yn ymyl i athro. Hynny, does gen i ddim tystiolaeth i fod o wedi
wedi bod yn lawer o gyfathrebu wrth y fo a'r gynulleidfa, ond mi oedd Gruffudd Genedlaethol yn wahanol, ac un o'i gyfeillion eraill oedd Sesiwn Pris, mae gen i dystiolaeth bod yn ymwneud 1550 oedd Gruffudd Genedlaethol wedi ymweld â Sesiwn Pris yn awdur y gyfrol gyntaf i gael ei hagraffu erioed yn Gymraeg, wrth gwrs, yn y llyfr hwn, ac wedi ymweld ac yn cyfathrebu ac yn anfon deunydd. Felly mi oedd yn ddyn eang iawn i rydweithiau. Ac wrth gwrs, nid barn oedd i brif ddyletsyn yna, hynny chyfwr yn benna. A mae'n dod i'n faint o lawysgrifau yn y Genedlaethol yn benna, yn ei law hollol anialladwy o, ond sy'n dangos pa mor fanwl a thrylwyr oedd o yn cofnodi holl ffynonella. Mi oedd o'n ddyn rhyfeddol a dos yfed bod Salesbury wedi manteisio ar ei wybodaeth o, a dwi'n edmygu'r ffordd roedd o, i fod o'n un o'r gynheiliad y ddisg gaeedig geidwadol i fod o hefyd yn gweld, wel, mae'n byd yn newid, ac mae'n rhaid cofleidio hynny. Llyfr bychol mae gennych pan ein coleg oedd yn didarllen a sbwylioedd maith ar Gruffudd Genedlaethol a'i gyfnod gan DJ Owain, ac yn ysgrifennu llyfr mor ddiddorol ydi o ddweud y gwir. Ac un stori bach oedd o'n dweud yn y llyfr hwnnw oedd bod William Salesbury a Gruffudd Genedlaethol ar ymweliad â Llundain, a bod William Salesbury wedi copio yr diarhebion yma oedd Gruffudd Genedlaethol wedi gasglu, heb yn wybod iddo ynde. A falle bod yna awgrym yn fanna bod Gruffudd Genedlaethol yn gyndyn braidd i ddatgelu y wybodaeth oedd yn gaeedig i'r boir. Ond sa'n awgrym bod lle'n ladrad, a fanna o gwbl ynde, achos mae'r o synwyr cael ei gyflwyno i Gruffudd Genedlaethol fel yn ei dweud gynnas ynde. Ond ydych chi'n sôn doi yn y sgwrs am Steddfod Ceirwys, fath o bod Steddfod Ceirwys yn fwy fel rhyw gynadledd undeb yn ytrach na Steddfod yn yr Ysteddfodau, bod y beir yma bod dŵr i dys yn gaeedig iddyn nhw ei hunan ynde. Mae'n elfen o hynny ddo, a fe roedd tras yn bwysig yn dod hefyd i'r beir. Ia, mae'r nôl at y Steddfodau yn amlwg o'na elfen geidwadol, ond falle dwi'n meddwl bod ni'n gorfod hynny, a da ni'n anghofio'n aml iawn bod diddordeb yr uchelwyr hunan, mi oedd yn o'r un gwastad deallusol ar beirdd, a'r peryg ydy, da ni'n meddwl amdanyn nhw fel rhyw bobl sinigaidd oedd eisiau clywed i clod ag ati, ond mi oedd ganddyn nhw wybodaeth ddeallus mewn gwirionedd, felly yn ôl gyd chi wedi dysgu chi ganheddu ni mor anodd a hynny, a mae'r syniad na bod hyn i gyd ar yn gyfrinach fawr. Mae'n anodd gen i credu hynny, a dweud y gwir, a fysa na ddim ffin rhwng bys Gruffudd Genedlaethol, ffin haearnaidd, a'r rhan fwyaf o'r noddwyr roedd o'n ymwneud â nhw fel bardd proffesiynol. Falle bod, allan ni mlaen allai sôn rwan, dechrau sôn rwan am un o'r ddau William sydd yn destyn y sgwrs mewn yma, William Salesbury. Does am sicrwydd pryd gafodd ei eni, mae'r dyddiad 1520 yn cael ei nodi'n aml iawn, ond efo'r cref bach o'r ymwylder tua hynny. Yn un sy'n sicr ydy bod wedi cael ei eni erbyn y flwyddyn honno, chos mi farw i dad o fis Chwefror 1520. Cofiwch y dyddiad, so ni'n ôl ys yn un o funud rwan. Fo yn sicr, fel dwi wedi, yn y llyfr hwn o'r llyfr Cymraeg yn gael ei argraffu, ond William Salesbury weddol posibiliadau fodd arloeswr mewn gwirionedd ar graffu llyfrau Gymraeg. Yn 1547, mi gyhoeddwyd llyfr ganddo fo geiriadur mwyn galluogi Cymru i ddysgu Saesneg, a mae'n pwysleisio yn hwnnw pa mor bwysig oedd hi, pa mor bendithiol oedd hi i ddysgu Saesneg. Ond yr un flwyddyn hefyd, o synwyr pen, pan ni wedi gyfeirio at o eisoes, chydig bach o dawelwch ydyn, ond 1550, pedair cyfrol. A brief and plain introduction, sef llyfr ar sydd mae'n ynganu'n Gymraeg, a hynny mwyn cynorthwyo rhai di Gymraeg i ddysgu Cymraeg. Dyn nhw'n gweld gwerth hynny hefyd, ynddo. Ac mae yna arbenigwyr ar datblygiad yr iaith Saesneg heddiw,
yn edrych ar y llyfr hwnna i gael cliwia sydd oedd Saesneg yn cael ei yngamu yn y cyfnod hwnnw. Dwy gyfrol wedyn yn codi o herbylon crefyddol y cyfnod. Un llyfr yn cyfiawnhau arfer o ganiatáu, arfer protestannaidd o ganiatáu i offeiriaeth briodi, ac dweud bod hynny yn cael ei ganiatáu dan gyfraith Hywel Dda, a'r babaeth yn derbyn hynny. A llyfr arall wedyn, dwi'n yn siŵr sydd mae ynganu y teitl yma ddweud gwir, The Battery of the Pope's Bottom. Fath felly, cyrch ar gair y pab, cyfiawnhau dryllio a thorau. Ac yna 1551, llyfr arall eithriadol o bwysig, Cynifar Syth a Ban, y tro cyntaf i ddarna sylweddol o'r Beibl yn ddangos yn ardartiedig yn y Gymraeg. Da chi'n cofio'r dyddiad, 1520, wel, faint oedd oed o felly, 31 oedd o bosib, neu chydig bach un sy'n ni'n feddwl. Ych bo be, ys o'n llawer hyn, ac gyffin amser yma o'n allan, ar oed hwnnw be, oedd ei cyflawni gymaint mor ifanc yn doedd. 1552, o gorffan y rhestr, llyfr rhetoreg. Gafodd hwnnw mwy ar graffu, ond llawysgrif o hwnnw, i'w gylchredeg ymysg y beirdd a'r ddysgedigon, i geisio cael y beirdd i gael gafal ar dis-draddodiadol y Dadeni, bod nhw'n dod yn ymwybodol o beth yn digwydd, a bod nhw'n gallu felly amrywio i canu yn sydd y ddys hwnnw. Mi nawn ni sôn am y Testament Newydd a'r cyfieithu'r ysgolfydda nes ymlaen, ond jyst nodi hefyd bod na ddiwedd arall wedyn, yn Sesiwn wrth gwrs ynde, mor amlychrog ynde, oedd o lle, rhwng bob dim, Sesiwn mae'n debyg sy'n mynd dechrau 1570. Felly, clamp ysgolhaig, a llenor da hefyd falle ynde. Wel, oedd yn dweud, mae'n rhyfedd iawn o ddyn mor fawr a Salesbury pan y gymaint amdano fo yn dal yn dywyll. Neu fath rhaid i'n gwybod, pryd gath o'i enni, o Sy'n 1520, wel, dwi'n teimlo chydig bach yn annigonol, os oedd wedi cyflawni'r holl bethau yn eitha bod yn 10 ar 20 oed. Swn i'n tybio fod o bosib yn ddegawd yn hun, ond di'n awyr achos mi oedd pobl yn y cyfnod hwnnw. Ni'n trafod hyn efo dadle efo Owain yn y bar syched, dwi'n dod o blaen pryd fe oedd Salesbury, dwi'n meddwl bod pryd fe oedd Salesbury farw. A dwi'n meddwl mai 1552, ond mae hynny i'w brawi eto. A mae'n tystiolaeth ni am hynny yn rhannol dibynnu ar ddyn pwysig iawn yn y stori yma, sef Sir John Wyn o Wybrnant sy'n dweud yn ei history o The Gwydr Family, yn hollol anghywir bod ar ôl, wel, dwi'n troi wedyn at y ffrau, dwi'n gwybod mod i'n eich ymlaen chydig bach at gyfeithiau'r ysgrifennu, ond y ffrau honedig a ddigwyddodd rhwng Richard Davies, Ysgol Tynewi, a William Salesbury ar ôl iddyn nhw orffen cyfieithu'r Testament Newydd, ac oedd nhw'n troi i golygon at yr Hen Testament. A'r stori ydy bod nhw wedi anghytuno ar ystyr un gair, bod nhw wedi ffrio mor enfyd am hynny bod yr holl brosiect wedi mynd i'r gwell. Ond mae Sir John Wyn bod wedi byw am chwarter canrif ar ôl hynny, a dyn ni'n gwybod bod hynny yn hollol anghywir. Felly, ond os nad oedd John Wyn yn gwybod, a fyntau'n byw lawr y ffordd, mae yna ryw awgrym i bod Salesbury yn gymeriad anodd iawn, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl i fod o'n athrylich efo llawer iawn o feiag, yn ddyn gwrthnysig bron, a dwi'n gwybod bod hi'n wyddor ei tham heis, ond os ydych chi'n astudio llawysgrifen rhywun ac yn trio darllen cymeriad rhywun, os ydych chi'n gyfarwydd â llawysgrifen Salesbury, mae'n llawysgrifen italig fras ar rhywun llawn hyder, rhywun sydd yn sicr iawn ohono ei hun. A fedra i ddim peidio meddwl bod yna rhyw, dwi'n gwybod, bod o'n ddyn anodd iawn byw. A gweithio, wrth gwrs mi gafodd, mi briodol, mi gafodd ysgariad ar ôl blwyddyn, gyda beth ydyn, sydd o bosib yn ategu i fod yn ddyn chydig bach yn anodd. Iawn, so werth i ni atgoffa'n gilydd y ddau beth mawr, ti'n sôn, yn amlwg oedd o ddyn wedi cael ei feddiannu'n doedd yn y weledigaeth, ac yna ddau beth yn gyrru weledigaeth yn amlwg i Protestaniaeth, hynny yw, mi oedd o wedi derbyn y ffydd newydd, a'r ail beth, wrth gwrs, oedd grymoedd y Dadeni
dysg am hynny, fedrwch chi ddim astudio naill beth a'r llall yn yr 19th ar 15. Hynny yw, dyna ddim dadeni dysg ni. Mae protestaniaeth mewn gwirionedd yn rhan anatod o'i wead o, a Salesbury mewn gwirionedd fo sydd yn gosod y patrwm yn yw mynnwch ddysg yn eich iaith a mynnwch yr ysgrifennu'r lan, dyna di thema fawr y ganrif. Dwi rhyw personoliaeth y dyn. Dwi wedi treulio nos ymhlith academwyr, a mae yna grincs yn eu plith nhw yn sicr ddigon. A dwi'n meddwl mae academwyr yn debyg iawn i wleidyddiol yn dydyn. Mae yna rhyw 5% o allgofrwydd llwyr. Ond oes dwi'n meddwl ynddyn nhw i gyd gan gwirionedd. A dwi'n meddwl bod Salesbury yn rhan o'r patrwm yna. Ond wrth gwrs y sel yma, da ni'n gweld hynny dod allan o Eryl yn rhestru chi dechrau'r was sprint Gymraeg. A dwi'n siŵr yn union, lle oedd yn cael y modd i gyhoeddi'r llyfr yma. Os yna rhyw ateb i hynny oedd o'n fuddsoddiad ariannol doedd sylweddol iawn. Ond y weledigaeth yn hyn sy'n ei yrioed wrth gwrs, mae'n amlwg i fod o'n ddyn abal yn wleidyddol hefyd, ac da ni'n anghofio mewn gwirionedd yn deddf iaith gyntaf ni, di deddf 1563, a chymaint o gamp wleidyddol oedd sicrhau hynny. Da ni'n sôn byth a deunydd yn dydyn am 1536 ag ati, ond mewn gwirionedd mi oedd deddf cyfieithu Beibl 1563. Mae'n meddwl, yn yr oes yma, oedd rhain, oedd nhw fatha, oedd y Sir Roberts doedd yn rel hen lwynog yn doedd, a mi wnaeth ar wahân i godi mwy o ffyrdd yn hynny na Rhufeiniaid. Mi ddari o waith anferchod yn dod ran i wleidyddiaeth, felly yn eistroli, wyddoch chi, coridorau gryn ag ati. Mae'n amlwg i ni bod Salesbury wedi llwyddo i wneud hynny hefyd. Oedd gennym o gysylltiadau, tra phwysig yn Llundain, dwi'n meddwl, doedd, mi oedd o'n gweithio i ddyn Sir Richard Rich yna, oedd yn ddyn uchel iawn yn y Deyrnas mewn gwirionedd, a dyn mae gyfoeswyr o a haneswyr yn gwbl unfar yn ei gylch o, oedd o'r dyn mwyaf diagwyddor a groedio fy dy ar yr erioed felly. Ond mi oedd gan William Salesbury gysylltiadau efo pobl fel yna, ac yn Llundain oedd o pan gyhoeddwyd 2 o'r llyfr yma. Dwi'n meddwl bod o wedi cyflwyno un o'r llyfrau i Sir Richard Rich a dweud y gwir ynde. Felly, mi oedd yna gysylltiadau felly ganddo fo. Ond i ddod rwan at yr penstiffrwydd yma, fatha, oedd yn perthyn i William Salesbury, ar gawnt yr orgraff yna, wrth gwrs, o wyneb i'n byd, oedd o'n credu mewn sillafu, neu ysgrifennu geiriau, sillafu geiriau, yn y ffordd i ddangos eu tarddiad nhw, yn ytrach na'i hynghaniad nhw, ynde. Sy'n beth diall iawn i ni yn y Gymraeg. Diolch mor ddiall a hynny'n Saesneg o bosib yna chdi, chi'n cael yr amrywiaethau yma, y ffordd mae geiriau Saesneg yn cael ei sgwennu lawr. Ond yr orgraff yma, ynde. Dwi'n meddwl bod fi'n gywir, dwi'n gywir yn dweud, o'r Testament Newydd yn 1567, bod y salma wedi cael ei cyfieithu hefyd gan William Salesbury. Neu'r rhai o'n nhw, neu'r cyfan, dwi'n yn siŵr iawn. Y cyfaniad, na fod diolch yn cael cadarnhad o'r gynulleidfa, dwi'n gwybodus na fi, am yma lle. Felly rydyn naeth William Morgan, gyda'n gael Testament Newydd gyffredinol yn cwestiwn, ar salma oedd diweddaru orgraff, diweddaru yr iaith hefyd mewn amryfol ffyrdd felly. Ond oedd yn dibynnu ar lawer iawn o be o William Salesbury, a mae'r salma'n canu ni heddiw yma o hyd yn dydyn. Allan o William Salesbury, oedd yn gyfrifol am y gerddoriaeth oedd gan i ddweud. Ia, dyna, da ni gyd yn cyfarwydd efo hanes yr orgraff hynafol. Dyna lle ddaru Salesbury, ni ddaru o gam efo'i hyn doma, a pobl yn ei gofio fo'r sgil hynny. Ond wrth gwrs doedd o ddim yn disgwyl i bobl fel oedd Eryl yn nodi, lefaru'r geiriau yna yn ei diwyg, a dwi'n meddwl mae Geraint Gruffudd sgofenau yn ei ddarlith y radio ar William Morgan. Mae o yn troi darn gan Salesbury a rhoid yn orgraff arferedig ni.
A dydy'r peth, ar wahân mae o chydig yn hynafol o ran I ddewis o eiriau, a dydy'r peth mae'r peth yn darllen mor hwyr, a dwi'n meddwl mae'r farddoniaeth gyhyrog yn dydi rhythma iaith ac ati mi oedd ganddo fo glust at iaith mewn gwirionedd, ond bod yr arfer yma, oedd hyn yn amlwg pan gyhoeddwyd y Testament Newydd 1567. A da chi'n dychmygu bobl be ar y ddaear ydy hyn, felly. Ond oedd I wicio mewn gwirionedd, mae'n profi cyfieithydd mor ryfeddol o abal oedd William Salesbury. Ac hynny oedd yr orgraff yn un chwiw, o'n i'n sôn hynny ar y ffrau honedig yn ddiddol, hynny nath olygu bod yr esgob a Salesbury ddim wedi gallu cyfeithio, wedi mynd bod y prosiect I gyfieithu'r hen esgob wedi mynd i'r gwell. Ond mae yna rhyw, ddysio hyd rhyw ddarn o dystiolaeth yn ddiweddar yn y Llyfrgell Genedlaethol, mae yna ambell gopi o'r Testament Newydd, efo nodiadau cynnar iawn yn nhw yn dweud, hynny yw, mae yna ddarn pwysig iawn ar y ddechrau y Testament, sef epistol at y Cymru, wedi cael y gwaith oedd yn gan Richard Dadeni, sy'n fath o dreithawd oedd yn ail sgwennu hanes eglwysu Cymru mwyn cyfiawnhau'r ffydd Protestannaidd newydd. Mae'n dreithawd, hynny yw, mae o'n fake news, Trump yn Mae'n fake news, mae'n diddorol, mae'n hynod o bwysig. Ond mae'n ambell gopi, mae yna bobl wedi mynd yn gynnar iawn ar ôl y cyhoeddi, wedi mynd o gwmpas pob un gair, pob un darn, gafodd ei ychwanegu neu I newid gan William Salesbury. A dwi'n dudalennau, a dudalennau wedi cael ei newid neu ychwanegu. Hynny yw, mi oedd William Salesbury wedi cael y llawysgrif yma gan Richard Davies wedi penderfynu I draen iddo well na hyn. Ac mi oedd o wedi, a dwi'n meddwl bod hynny o bosib yn rhan o'r hyn bod ei gyfeiriogi Richard Davies. A gweld hynny yw, mae'r diawl yma wedi newid fy ngwaith I'n llwyr. A petai hynny ddim wedi digwydd, mae'n bosib y bydda, William Morgan ddim wedi derbyn y comisiwn a gafodd o yn y pen draw I gyfeithio'r hen testament, gan y bydda fo wedi cael ei gwaith eisoes wedi cael ei wneud. Mi oedden nhw'n doedd y dyneiddwyr Protestannaidd yng Nghymru, ond nhw eisiau pwysleisio na nid crefydd y Saesnig oedd Protestaniaeth yna. Ond nhw'n fel chi'n dweud y fake news yma, lle bod yna eglwys Gymreig Protestannaidd wedi bodoli yn y gorffennol y llyfr. Wedyn nath hynny bwysig iawn iddyn nhw dwi'n meddwl, yn doedd ac yn ffordd o helpu wreiddio Protestaniaeth yng Nghymru, so pobl Diolch bwys bod o yn anwyrad, os o bobl yn credu'r anwyrad, oedd yn cael dylanwad yn doedd. Ac mae'n siŵr bod yna ymgyrchu mawr wedi bod, mae'n rhyfeddol ddifryn dydy bod y ddeddf wedi cael ei ffasio 1563 yn cyhoeddi y dylid cael y Beibl cyfan o'n dweud, yn dar Llyfr Gweddi, yn y Gymraeg o fewn 4 blynedd, erbyn dydd Gwyddewi 1567. Ond mae rai bod yna ymgyrchu wedi bod yn y cefndir. O'r Richard Davies yn aelod o Dur o'r Dwyddi, ac oedd ynta hefyd yn ffigwr amlwg yn Lloegr yn ogystal mi, gafodd o'i wahodd I gyfieithu un o'r lyfrau'r Hen Testament, yn cofio pa un rwan, ar gyfer Beibl yr Esgobion, fel yn cael ei alw ynde, a Humphrey Lloyd, ac yr enw'n iawn gyda'r tŷ cyffredin, o Nyffryn yn aelod o tŷ cyffredin, felly o'n ymgyrchu dwys wedi bod. Ac oedd dipyn o'r ryfeddod yn dweud bod darn nhw'n cyfieithu'r Beibl, ond nhw'n chydig bach yn hwyr, darn nhw'n gyrraedd y nod o dydd y Gwyddewi, ond mi'n ymddangosodd y Llyfr Gweddi a'r Testament Newydd i ddiwedd o flwyddyn honno. Ond dipyn o'r ryfeddod mewn gwirionedd, ond oedd yn digwydd mor gyflym. Ia, os gael fynd yn ôl at yr rhagymadrodd o synwyr pen, dwi'n meddwl be mae hwnnw hefyd yn ddangos, unwaith eto, da ni'n meddwl am yr unfed ganrif ar 15 ar canrif y derfa un o yr uchelwyr yn troi I cefnau. Mae'r cwbl mor yn rhy syml o lawer, ond mi oedd hi'n gwirionedd, oedd hi'n ganrif wladgarol fawr, oedd hi gwadgarwch nhw'n wahanol, falle i'n gwadgarwch ni heddiw, ond mi oedd y balchder yma mewn iaith, ac mi oedd y treithawd yma yn gwirionedd, oedd o yn cysylltu'r gwadgarwch hwn hefo'r hen wladgarwch Britanaidd ag ati. Felly maen nhw'n, o ran I gweledigaeth,
Mewn gwirionedd, dwi'n gweld hynny, dyna ddechrau'n cenedlaetholdeb modern ni o sawl cyfri, a dyna un o nodweddion y Dadeni bys yn Ewrop, wrth gwrs, oedd y balchder newydd yma yn yr ieithoedd brodorol. Hynny yw, mi oedd yr un peth yn digwydd yn hanes Ffrangeg, Almaeneg, Sbaeneg, ac wrth gwrs, maen nhw'n gweld y Gymraeg yn dydyn, maen nhw isio i throi chi yn iaith fodern, a dwi'n meddwl, heddiw o hyd, dwi'n meddwl, un o'r broblemau mawr sy'n yn cymdogion ni drws nesaf, dyn nhw ddim yn gallu derbyn yn adyn bod ni wedi bod yn genedl aeth drwy broses y Dadeni i raddau bychan, wrth gwrs, a bod y Gymraeg hefyd wedi moderneiddio ei throi yn iaith brynt mor gynnar. Hynny, maen nhw dal eisiau'n gweld ni fel y Celtiaid a'r traddodiad afar ag ati. Felly mae'n ganfi mor eithriadol o bwysig yn hanes ni, a Salesbury yn ganolog yn y cwbl. Yn y cyd-destun yna, mae'n rhyfyniad bach arall dwi wedi nodi lawr o yma gan William Salesbury chi. Os nad ychybwch chi a chyweirio perffeithio'r iaith cyn darfod am y tro sydd heddiw, bydd yn rhy hwyr y gwaith wedyn. Felly yna ymwybyddiaeth fanna'n dod bod yna rhywbeth pwysig e ddal gafel yno, a rhywbeth falla oedd cyfundran y beir yn dal mewn bod oedd, falla oedd yn gwanhau ac yn dadfeilio bod heddwyr falla'n dechrau troi cefn. Diolch bron iawn, so chi'n gallu newid yr enw fanna, fysa Owain Salesbury i Saunders Lewis, a dyddiad hi 1962 ynddo. Mae'r un fath o grir wrth oedd angen gweithredu cyn fynd yr rhy hwyr. A rhyw gymysg, fatha da ni sôn o'n am mellach am agwedd y dyneiddwyr mat y Gymraeg. Falle dwi'n bod tro William Salesbury hun yn awgrym, bod William Salesbury hun ar ddechrau yrfa, falle ddim yn pwysleisio mwy ar ddysgu Saesneg, a mae Saesneg oedd y ffordd i gafodd ar ddys. Ond efallai dan dylanwad i achybyddiaeth a Gruffudd Hiraethog wedi newid i feddwl yma, dyfyniad enwog iawn yn does am Beren Dotwch yn droedoeth a dras y brenin a'i gyngor i ddeisydd pennad i gael yr ysgrythur lan yn eich iaith. Ond yn sicr mi oedd y Gymraeg yn bwysig eithriadol yn doedd iddyn nhw. Dwi'n meddwl, ti'n crybwydd Saunders Lewis fyna, dwi'n derbyn, dwi'n meddwl bod Salesbury wedi cael rhyw fath o groedigaeth, a mewn gwirionedd, oedd hi'n hwyr iawn o Saunders Lewis, dwi'n meddwl mai sy'n 1918 mewn gwirionedd, mae o'n penderfynu mai Cymro Cymraeg fydd o felly, a mae'r Gymraeg bydd i fod o'n wrth gwrs oedd yr aelwyd yn gwbl Gymraeg ag ati pan oedd o'n blentyn, ond yn hwyr iawn ar y dydd. A dwi'n credu mae'r un peth yn hyfryd iawn, rwy'n fel John Morris Jones ac i Ddechrau. A mae yna rhyw groedigaeth yn y fan honno hefyd. A dwi'n meddwl bod Salesbury mewn gwirionedd, mae'r weledigaeth ddeiblyg yma ydy. Ond un peth efo pan o Salesbury'n sôn am achub yr iaith. Mewn gwirionedd ydy o ddim yn sôn am achub yr iaith yn y ffordd fydda ni yn ei olygu. Sôn yma o, wrth gwrs, ar gyfeistogi'r Gymraeg yn arwydd i'w rhoi hi'n iaith urddasol ar gyfer anghenion y Dadeni. A mewn gwirionedd mae o ychydig yn yr rhagymadrodd yna o synwyr pen, mae ddrwg yna i'r diarhebion. Mae o'n byr ddyrmygus yn dydi o'r iaith lafa ag ati, mae o'n cyfeirio at hynny yw iaith y buaf a'r ffermer. Rhieni na bydda fo wedi cofnodi ychydig o'r iaith honno hefyd, ond wrth gwrs delfryda'r Dadeni bys, y Gymraeg yn offeryn addas mewn gwirionedd ar gyfer bys newydd yr oes. Ac wrth gwrs, pwysigrwydd ffurf lenyddol ar yr iaith. A fedrwch chi ddim cael, pan mae cenhedloedd modern yn cael ei creu, pan oedden nhw'n cael ei creu yn aml iawn cenhedloedd bychin yn ystod y degwaredd ganrif ar 15, y sefydliad cyntaf maen nhw'n ei greu ydy iaith, ffurfiol iaith ysgrifenedig safonol, a mae'n amlwg mi oedd Salesbury yn gweld bod hynny yn anghenraid i'r Cymru ddod yn genedl fodern. Mae'n adroddiadol yn ydy hefyd bod yn y broses yma o greu i'r iaith safonol, bod
yr hyn gatho ni mewn gwirionedd oedd ffosileiddio neu ymgorfforiad o iaith Nyffryn Conwy. Hynny oedd Iolo Morgannwg o bosib yn y 19th ganrif, mae gen le teg iawn i edliw i'r ffaith bod iaith rhan y deheuol Cymru ddim yn cael ei chynrychioli, achos nid yr unig doedd honno ddim yn cael ei chynrychioli, doedd iaith y Gogledd Dwyrain na iaith y rhan fwyaf o Wynedd, oedd y gyd yn dod o'r ardal yma, a hefyd yr olyniaeth hefyd i pobl fel John Davies Maswyd, wrth gwrs, oedd yn disgybl neu wedi astudio wrth draed, wrth draed William Morgan, wrth gwrs, ac felly hynny mi oedd y newidiadau dwi'n cofio ni'n tafod rhywbryd bod gen ti theori y galla pethau fod wedi newid, y terfyniadau fod yn wahanol iawn petai hynny bod yn lle am ai, felly, hynny yn lle osod, bod hwnnw bron iawn a dod yn ffurf safonol, hyd yn oed mewn ardaloedd sy'n dweud y pobl o fôn yn llawysgrifau yn sgwennu yn y cyfnod yn dod yn hynny. Lewis Daron, mae'n amlwg bod yr na hynny o fod, a Daron hynny, mi oedd o'n ei defnyddio hi fel ffurf lenyddol. Ac wrth gwrs yna sy'n digwydd pan mae ieithoedd safonol yn cael ei chreu, maen nhw'n syniedig yn dydyn yn aml iawn ar y mannau mwyaf dylanwadol, lle mae gryn gwleidyddol, gryn diwylliannol, a mae hynny'n cael ei weld mewn ffordd gynnil iawn, achos yn yw Gogledd Dwyrain, yn yw fan oedd y canolbwynt diwylliannol. Trienni na fod yna wedi parhau, a mi fydda Corwen yn brifddinas deilwng iawn i gyfri. Ers yn aml sy'n rhaid i gael maes ar awyr ar bed y berwyn, a berig sy'n gyda chi ormod o niwl ar gyfer hynny. Falle symud ymlaen o at yr ail William a dweud chydig bach mwy am o William Morgan wrth gwrs wrthi. Un o'r diddorol iawn ydy y cyflwyniad i Beibil 1588, a mae William Morgan y cyflwyniad hwnnw yn dweud rhywbeth rhaid y sell yma i fod o wedi dod am bwysau ers cryn amser gan gwir o ddys yno, mae o'n dweud, felly, i ymgymryd ar dasg, a bod o wedi petruso oherwydd ymdeimlad o'i anallu ei hun, a hefyd maint y gwaith oedd ei wynebu fo, ac ysbryd maleisus rhai pobl nhw'n nodi hynny hefyd ynde. A mae'n siŵr gen i ar ôl cyfieithyr, ar ôl byddai'n siarad y testament ac yn y blaen, mi oedd na ymgyrchu, mi oedd na gynllunio. Richard Davies mae'n siŵr yn rhan o hynny, ond fe oedd o farw 1582, nage. Rwbeth ar adeg honno dwi'n meddwl, lle. Falle di mynd yn ŵr o'i grannus, dwi'n yn gwybod nath i cael ymlaen ar y gwaith i hun, ond William Morgan yn derbyn y cyfrifoldeb yn diwedd os ynda. Mae'n debyg ar ôl o fynd i lanhedd yr Lochnar hynny o 5-7-8 y gwnaed y rhan fwyaf ystod y cyfan o'r cyfieithu. Ac yn diweddaru orgraff yn sicr William Salesbury ar Beibl yn ddangos. Mae rhaid cael un patrwm yn does ar gyfer iaith. O'n i bai falle bod nhw wedi sefydlu'r patrwm yma yn rhybydd enwog ar Geraint Gruffudd. Ar Gymraeg os wedi dirywio'n gyfres o dafodieithoedd, naill yn anaill llall ac yn y blaen. Lle mi osodwyd y safon ac mi osodwyd y safon ar gyfer rhyddiaeth yn y dyfodol gan y Beibl yn angon sicr. Ia, da ni'n ôl at y busnes o safoni iaith. Wrth gwrs, mae'n arwyddol cael, dydy. Da ni'n cael y safoniad yma yn 1588, ac wrth gwrs, allan fwy dylanwadol yn 1662, dim gan John Davies. Ond sy'r un cyfnod wedyn, dydy mae Gwyddeleg fel iaith lenyddol, fel iaith dys. Mae hi'n dechrau dadfeilio, dydy, o'r ail ganrif 15 ymlaen, a'r Gymraeg wrth gwrs ydy'r gynhara o'r ieithoedd Celtaidd i gael y Beibl, a hefyd pan ydych chi'n cynharu'r Gymraeg efo ieithoedd anwladwriaethol eraill. Hynny yw, mae'r Beibl yn rhyfeddol o gynnar mewn gwirionedd. A mi ges i
Dwedodd rhywun trio dweud y peth yn gondeniol oedd rhywun yn gymharol ddiweddar, yn rhyw raglenni am hanes yr iaith, a rhywun yn dweud, does na neb yn siarad iaith William Morgan heddiw. O, does na neb yn siarad iaith William Morgan yn yr 11 ganrif heddiw. Dwi'n gwybod da ni'n hoff wedi dod dweud, mi oedd yn gyfarwydd efo iaith y beirdd ac ati. Ond mewn gwirionedd, hwn i fynd, os yna wedi astudio yn fanwl natur dylanwad iaith y cywyddwyr ar y Beibl, a does yna neb yma chwaith hyd y gwn i wedi astudio sut mae'r Beibl o 1588 a 1621 yn cael dylanwad ar y Beibl. Felly falle bod ni'n rhy barod i dweud mae'n defnyddio iaith y Beibl, ond mi fydda'n beth da yn gwirionedd cael mwy o ymchwil o ran geirfa, cystrawen, ac atal yn sicr na ryw gyswllt yno. Ac yr un modd wedyn efo'r beirdd, yr iaith gelfyddydol hon, yn amlwg doedd yn chwaith yn ei siarad sydd felly. Mi oedd yn haith nhw wedi bod yn wahanol i'r iaith lafar ers cannoedd ar gannoedd o flynyddoedd. Mae hynna dydy, a dwi'n gorbwysleisio fo'r Beibl, mae oedd yn sail i'n gwareiddio ni dydy tan, ond i'w seculareiddio awr yn yr hanes i fel pobl, ond i'w dyma, mae o'n garreg sylfaen y Gymru fodern mewn gwirionedd, ac wrth gwrs y pwynt mae'r Geraint Gruffudd yn ei wneud, mi fysa'r Gymraeg Cymraeg ysgrifenedig wedi troi nifer o arbenigoledd ac ati. A falle mae'na rybydd i ni heddiw yn gwirionedd, fod dwi wedi bod yn un addysg, a'r peryg ydy bod ni mor ddifrawd tuag at yr iaith safonol yma sydd ganddo ni. A mae wedi bod yn ddod i ni erioed, o'r 60au maen, y degawd yn protestio. A wedi bod cymaint o genedlaetholwyr mor barod yr iaith safonol ac ati. A dyma chi yn hyn sy'n creu cenhedloedd, un o'r prif elfennau mewn gwirionedd. A mae'na broblem, dwi'n meddwl, yn y system addysg sut da ni'n trosglwyddo y ffurf yr ysgrifenedig yma o'r iaith. O ran y pwynt efo dylanwad y beirdd ar y Beibl, mae fel sydd wedi cael ei ddatgan a'i dderbyn bron heb unrhyw dystiolaeth gre yn dydi. Ond mae'n rhaid i gyfadda mae William Morgan yn chydig bach yn od i mi yn hyn o beth, achos yn wahanol i'r ffaith. Hynny yw Salesbury, Edmund Pris, Richard Davies ac yn y blaen. O ran y llawysgrifau sydd wedi cadw, dydw i ddim yn ymwybodol o unrhyw dystiolaeth fod William Morgan wedi darllen cywydd erioed. Hynny yw bod y ffaith yn copio'n heledd. Mae'n bosib mai jyst o ffaith bod pethau wedi mynd ar goll, oedd hi. Ond os o'n i'n licio cyflwyno rhywbeth o ryw theori, sgynna i ddim mymryd o dystiolaeth yn ei chyfer hi, a dydy Peredur ddim yn cytuno yn llwyr, ond dwi'n gobeithio i berswadio fe. Ond dwi'n gobeithio dangos o Peredur yn anghywir yn ei ffyfian, sef, a drwy gyflwyno enw arall i mewn i'r drafodaeth, jyst i grybwyll yn sydyn ar y enwau drafod yn hir. Ond un arall o'r fawrion Dyffryn Conwy, sef Thomas Williams o Drefryw. Hynny oedd o'n un oed o fewn ychydig misoedd a William Morgan, ac mi oedd yn ysgolhaig mawr hynny mae'n bennaf adnabyddus fel geiriadur. Ond yn yr 1570au, mi oedd yn copio cywyddau full pelt, hynny oedd yn ddi-baint. Mae'n dod i'n faint o lawysgrifau wedi goroesi, a oedd yn copio bob dim oedd yn gallu cael gafel arno unrhyw sgrap o femrw neu bapur, oedd yn copio'r cynnwys, ac oedd o'n gasgwr arbennig o dda. Ac yn yr un fath, yn yr 1590au, mi oedd o'n copio deunydd ar gyfer ei eiriadur yn benna. Ond mae'n fwlch mawr yn ei weithgarwch o. Does gennym ni ddim syniad be oedd Thomas Williams yn ei wneud rhwng 1582 a 1590. Hynny yw, does na ddim byd wedi goroesi sydd yn awgrym be oedd o'n wneud. Ac yn i'n meddwl, beth oedd o'n helpu William Morgan? Dyna ddim syniad i. Dyna dwi'n meddwl oedd o'n wneud. Hynny yw, yn diweddarach, mi drodd o'n babydd, ond sydd oedd babyddion yn arbennig o hoff o gael y Beiblau yn yr iaith vernacular, ond dwi'n meddwl
Eryl Peredur yn amlwg yn anghytuno fo fi, ac yn gwgu arna i hynny ar yma. Dwi'n meddwl bod peth o'r clod o leia am gyfieithu'r Beibl, Beibl 1:8 yn perthyn i Thomas Williams. Mae yna ddyfyniad hefyd bod y Beibl yn cael ei wneud yn bennaf trwy lafur poen a gofal William Morgan a Master Edmund Pris a Thri ac Amddeirionydd. Ond mae rhaid nodi, mae ciwra i Edmund Pris ysgrifennodd y geiriau yna, felly oedd o ddim yn unfryd. A ni'n dynnu at y terfyn rwan, ond yn bosib Peredur eisiau manteisio y cyfle i chwalu'r ddamcaniaeth yna neu beth? Wel, dwi'n blisman wrth feddwl. Dwi eisiau gweld rhagor o dystiolaeth. Ti'n atgoffa fi braidd, ond mae heddlu llwgwr iawn yn y West Midlands yn dweud. Ond yn y teimlo'n reddfol bod dwi'n yneo. Felly mae'n bosib bod y ddamcaniaeth yn gywir, ond yn y llaw arall, mi hoffwn ni gael rhagor o dystiolaeth mwyn fy mhenslapio. Ond mi gadwai'r ddamcaniaeth, ia, Diolch yn fawr iawn, diolch yn fawr i Gruffudd ac i Peredur. Y gosodd o i o bell ffordd i fod yn ysgolhaig yn cael eista ar un llwyfan a dau mor disgwyl ar ddau yma. A mae'r hyn mae Peredur gyflawni rhywbeth yn wrth gwrs, mae'r hyn mae Gruffudd yn gyflawni rwan yn myth y llawysgrifa yma. Un hyb i yn gwbl anhygoel a rhyfeddol. Diolch i'r Ymddiriedolaeth am y gwahoddiad ac am drefnu cyfarfod yma, a diolch i chi am fod yn dynnu llifa mor asus y gwrandawiad. Diolch yn fawr am i chi gyd.